Kontribuisaun ba prezidente RTTL, mais ou menus, dada uma coisa. Prezidente RTTL, prontu. Iha Dekretu-Lei 42/2008, ne'ebé ko'alia kona-ba transformasaun RTTL husi RTTL ba empreza públika, iha artigu númeru 13, ne'ebá hateten hanesan ne'e. Sé mak bele sai membru Konsellu Administrasaun RTTL, ema ida labele nia mai husi funsionáriu públiku, no labele ema ida dirijente partidu polítiku. Ne'e dekretu-lei maka hatete. Agora, se membru ruma maka sente dehan nia mai husi, nia dirijente partidu polítika, nia funsionáriu públiku, entaun ne'e bolu inkompatibilidade. Katak la inkompativel atu hala'o nia funsaun ida-ne'e. Ne'ebé tanba prezidente RTTL mós dirijente partidu ida, maka nia inkompativel atu nia hala'o nia funsaun ida-ne'e. Oke? Karik se daudaun ne'e analista ba. Iha ona mensaun? Iha naran rua tolu ne'ebé ami figura. Iha figura rua tolu iha ona, i ha'u sei aprezenta iha semana oin ba Konsellu de Ministrus. Ne'e ka? Tantu iha naran ida rua tolu, i ha'u sei hato'o ba Konsellu de Ministrus, depois Konsellu de Ministrus mak deside husi naran rua ida rua tolu ne'e sé mak preenxe rekizitus tuir vizaun ho misaun ne'ebé RTTL presiza. Ema na'in-tolu ne'e karik sira la'ós dirijente partidu. Labele dirijente partidu i labele funsionáriu públiku. Ne'e lei maka haruka, lei maka hakarak. La'ós ha'u maka hakarak. Esperiénsia média. Konserteza nia tenke iha esperiénsia média, i nia tenke iha esperiénsia jestaun empreza média. Tanba ne'e empreza Estadu nian, empreza Estadu nian, média Estadu nian, nia tenke komprende média, i nia tenke komprende mós jestaun média, hanesan empreza Estadu nian. Oke? Obrigadu.